Россияын пасйӧны пограничник лун. Юркарса уличаясті ветлӧны турунвижа гӧрд дӧрапаса машинаяс. Традиция серти нин турунвиж фуражкаяс чукӧртчисны куслытӧм би дорын, казьтыштісны погибнитӧмаясӧс. Висьталас Павел Королёв. Ми медводдзаясӧн вочаалам шондісӧ асыв вылын да бӧръяясӧн колльӧдам сійӧс рытыв вылын. И ми медводдзаясӧн паныдалам вӧрӧгӧс. Тадзи ас йывсьыс висьталӧны пограничникъяс. Кыдзи и мукӧд войскаясын, турунвиж фуражкаяс оз лыддьӧй асьнысӧ вӧвлӧм нин салдатъясӧн. Службасӧ казьтылӧны, быттьӧ тӧрыт на тайӧ вӧлі. А география серти кокньыда венасны весиг отличникӧс. Ветеран боевых действий, служил на таджико-афганской границе. Видзи Таджикистанкӧд суйӧр, служиті Памир гӧраяс дорын 93-ӧд воын. Ме войнаса ветеран, ӧд кадыс сэки эз вӧв кокньыд. Вӧрӧг тшӧкыда видліс вуджны суйӧрсӧ, быдсямаыс вӧлі, но ми кывкутӧмӧн служитім. Спецоперация пансьӧм бӧрын ветеран-пограничникъяс бара на босьтісны киас оружие да мунісны дорйыны чужан му. Миян землякъяс пӧвстын унаӧн и ӧні видзӧны суйӧр. Та дырйи тышкасьӧны Украинаысь диверсантъяскӧд. Выполняли узкие задачи. Миян водзын сувтӧдісны мог потшны туйсӧ диверсантъяслы. Пансис чорыд тыш, вӧрӧгӧс ми бырӧдім, но та дырйи ме вошті киӧс. Бур кӧть, некод сэсся чорыда эз ранитчы, но став боевӧй могсӧ ми пӧртім олӧмӧ. Куслытӧм би да шогалысь салдат дорӧ дзоридзьяс пуктӧм — суйӧр видзысьяслӧн важ традиция. Тайӧ налы вежа ин, кыдзи и пограничнӧй пас. И столбӧн сійӧс нимтны оз позь. Это не столб, это знак. Это просто знак, пограничный знак. Это наша святыня. Пограничникъяслысь пас пельпом вылӧ босьтӧм бӧрын мужичӧйяс мунісны кар шӧрті Киров нима паркӧ. Сэні культура да искусство сӧвмӧдан шӧринын налы дасьтісны кыпыд концерт. Орччӧн мунысь машинаяс чолӧмалісны найӧс гораа тутсӧмӧн, а йӧзыс ура горзӧмӧн. Эх, с праздником, с праздником! С Днём пограничника! Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.